Асхыстағы лицей-интернат Хакас гимназиязынаң хаҷаннаң палғалыс тутча. Ынағлазып тоғазар чахсы кибір 30 азыра чыл мының алнында салыл парған. Анаң пеер ікі ӱгредіг пірігізі аны ӧспин тут парча. Кӱскӱде Ағбанзар асхыстағылар килчелер, часхыда Ағбандағылар Асхыссар читчелер. Амды тес хоостыра лицей-интернаттың ӧмезі Хакас гимназиязында аалапча. Оларның чурт ээзі хаҷан даа чылығ удурлапча. Аалҷыларда тоғазарға хуруғ холлығ киле чоғыллар. Піс Асхыстағы лицей-интернат школанаң килгебіс. Кічіг палалардаң 15 кізі, чоннардаң 19 кізі чыылыс парған. Мин волейбол ойнирым, теннис, паза ох чаанаң атарым. Пӱӱл кибірліг марығларға наа ниме кирілді. Утхан командаларға, улуғларға паза олғаннарға кубоктар читірілер. Аның ӱчӱн хазыр харбазығ парар. Хайзы даа школа чахсы тимнен саларға харасхан. Мин ікінҷі хат мында ойнапчам. Кӧп тимненгебіс Матапида. Пістің командабыс Матапида тимненген, тоғынғабыс. Но піс стараемся мағат ойнирға, чтобы мағат результаттар кӧзідерге. Тоғазығның ӧӧн чардығы соонаң пу ох орында иң пастап хыстар аразында волейболҷа марығлар ирткен. Ойынны Хакас гимназиязы асхан, ағаа Ыырҷы саринзар пастағы мерчікті ызар ӱлӱс тӱс парған. Че сетканы азыра тастап аларға киліспеен. Асхыстағы команда анзын на сахтаан, анаң волейболны пос площадказында пірдее тӱзірбеен иптіг ле ойнап сыххан, саннары хозылып ла одырған. Паза полбаста Хакас гимназиязына тайм-аут аларға киліскен, че аның соонаң даа пастағы ойында кирегі чахсы саринзар тың на алыспаан. Асхыстағы лицейнің хыстары уғаа кӱстіг ойын кӧзіткеннер. Пу спорт кӧрімінде ідӧк ооллар, ипчілер паза иреннер командалары кӱс сынасханнар. Мин национальный школада давно тоғынмарым, уже тоғынмарым. Піс ам каждый чыл чӧрчебіс, Асхыссар чӧрчебіс. Олар пеер мында, оларды чӧрчебіс мында. Асхыстағылар утпасчалар пісті, піс оларды утпасчабыс, хайдағ нимелердең утпасчабыс оларды. Тоғазығ тузында ідӧк посты сыныхтабызарға чарир, мында ГТО оңдайлары кирілче. Орыннаң иң чахсы 2 метр 10 сантиметрге атығыбысхан Хакас гимназиязының тоғынҷызы. Пӱӱлгі марығ араласчылары пастағызына ох чаадаң аттылар. Оларға прай сигіс соған пирілген, ол санда ӱзі сынағ ит кӧрерге, пасхазы таңма чӱреене теерте аттарға. Хакас гимназиязында ох чаа атчаң ӧнетін кружок пу чылдаң сығара апарылча.